Azul akk fell-awen ay Iqbayel. Ad awen-d-iniɣ yiwet n taɣect, ttaplikin-tt aṭas Leqbayel, ssexdamen-tt aṭas Iqbayel. Swa di les commentaires, swa ma yekteb-ak-d commentaire akkagi yiwen, ad k-yini, ruḥ ad tennejmaɛeḍ a biba f yiman-im, ruḥ, ruḥ a ɛemmi mecḍeḥ di TikTok. Après, nekk d acu as-d-rreɣ d taɣect? A wid yettcemmiten, yal ass di tullas, i kunwi d acu-ken? Taɣect-agi, ulac taqcict ur tt-nesɛi ara di lkunt-is n TikTok, ulac tamɣart n TikTok ur tt-nesɛi ara di lkunt-is. Neɣ timɣarin n TikTok ad tt-yeḥu, ad tt-yettabaɛ tilifun, nettat ad tt-yeḥu tzeɛbi. Ba, ba. Ad s-tiniḍ tetturni-d lfilm n Hend. Par exemple, ad wen-poser une question, répondez-iyi-d. Est-ce que win yesɛan yemma-s di tmurt d taqbaylit taḥurrit? Est-ce que zeɛma yakan ad d-tas akka tameṭṭut taqbaylit dagi tettɛici swa n Micli, swa Iɛeẓẓugen, swa n dagi n Tirmitin, neɣ ad d-nini n Mɛatqa, neɣ ad d-nini Waḍiya, neɣ ad d-nini Bini Dwala? Est-ce que yemma-k tesɛa waḥed 58 sna, 57 sna, 62 ans, 63 ans? Est-ce que tezmer yemma-k ad d-truḥ ar TikTok, ad tt-yettabaɛ tilifun deffir, neɣ ad d-iḥu, ad txeddem akken ccɣel, ma akken d lfilm i txeddem? Impossible. Impossible. D lmuḥal ad d-teḍru tagi. D lmuḥal. Ttarumarkiɣ nekk lḥaǧa tid yettɛicin di Fransa. Yeɛni, semḥemt-iyi, mačči merra, mais nneṣ ameqqran tid yettɛicin di Fransa. Ad tzeɛbil. Tilawin timeqqranin. Ad s-tiniḍ ɛni tesɛa 26 ans di leɛmer-is. Neɣ 20 ans. Ad txeddem des vidéos.